Tunin jong thilha thusim khat na ngai kit utin. Tuna in sei diu chu ahile, ahingsan a kivui part 2 chu in sei diu ahi. Atile, amasapen a kasei nom chu ahile, hiche channel hi subscribe in bolpeh a, share, like in bolpeh ho chungin, chule hiche channel hin tosot jing ho chungin kipana kahin phong e. Tun sei tam louvin thusim chu pan taute. Hitichun Rakesh jong police station a kona ahung lhun lhun chun, ajite toh, achate toh chun ahol khom uvin ahile, achanu chu amu mong mong tapouvin. Hitia ahol le le pet uva chun, achunglang chu ahung choh sesu in, anun gah ve touvin ahile, achanu chu achunglang ceiling chung chu ana kibeh in, tuh ding tham ding ima jong umlou in, ti chu ana kibeh in chu, achanu ti chu ana kibeh in chu, anu jong chu atija val in, apeng in ahile, thilha nu jong chu nui kitin ahung nui in, gimnei tah in ahung nui in, tiu tin ama jong chu ahung peng in, ahung chom lhan, anu chu abo pha jeng tan ahile, anu chu akicha val behseh in athimil tan. James toh Rakesh chun hiche Rina chu atuh lhon in, tichun iti tuh lhon vang chu atuh but mong mong lhon tapon. Nana in atuh lhon in, tichun khauvin ahen lhon in, chomkhat phat in room sungin tehsepi Lisa chu aga lhai lut in, thing aga lah in, alhai chin chan in aphi khum in ahile, chomkhat phat in ahung phadom in hiche Rina chu. Tichun angah khovah tauvin Rina chu. Jingkah a Rina ahung tho pet in chun atahsa heh cheh chun anu koma, "He nu, katahsa heh cheh chun iti ham?" tin, tichun aseiyin. Atin akhut ho, ipi pi ho chu kivetna le, khao a kihenna nu ho, ipi pi ho, kitom tomna a kihenna nu ho chu amu phat in chun, "He nu, chu ipi ti ham, kakhut ho hi?" tin, tichun anu koma chun adong in ahile, anu chun janlhah a umchan ho chu aseipeh le, ama chu akihi thada val in aumchan chu akap leu tan, anun alhem bin, tichun aum kit tauvin. Jan khat hi Lisa chu a room sung lang chun nui kitin ahung nui in, chuteng le khatvei vei le ahung peng jin, tichun khatvei vei le ahung kap jin, tichun aum um phat na chun mite ngai dinga chun ahahsa tan, ti dan chu a-o chu mihem o teng kilo tapon. A inkote chu aga lhai lut lou chan aga ve in ahile, banga chun thil khat ana sun in, asut chu ipi ham tia a inkoten hoitah a avet uva le, "I have a mission to complete," ti khun asun in, chomkhat phat in a eng eng in ahung um pan kit tan. Hitichun Rakesh toh James chun anaonu chu atuh lhon in, nana in ama tini lhah mama chun nana in atuh tang kit lhon in, tichun ahen kit uvin, tehsepi Lisa chu ahung kit in taona amanpeh in, aman chai chai chun tin ahin sei e. "Nachanu hi lunggimpi hih uvin, ima ti ponte," atin, tichun ahin sei in ahile, Rakesh in, "He nu, hichan soh ta iti ima ti ponte nati thei ham?" tin asei in ahile, ama hi asunga hi thilha lhagao khat lut na in, hiche lhagao chun nachanu hi manchahna nom khat anei hi. Tua taona kaman pet chun kalungthim sungin oging khat in, hiche numeinu hi thil khat na kamanchah nom hi, kamanchah chai chai, kadalhah kit thotho ding ahi, tin asei e, ti chu. Tichu asei phat na chun Rakesh teni jong chu alungdong in kive to lhon tan. Lisa chun, "Ima ti ponte," atin, tichun asei in ahin dalha tan. Nikhat hi anu, Rina nu sia chun in ho atheh in, chuphat in anu, achanu room lang chun agalut in, achanu lupna noi ho chu aga theh ngim peh in ahile, cement plaster kibolna ahal hal ho khu ahin theh doh in, ajipa akou in avetsah in ahile, ajipan, "Ima hi ha chu, hiche in lui hita ina akoh ho natheh doh bou chu," tin asei in ahile, sia chu alungdong in, alunga chun lungthehna khat anei in, iti floor dang, lhong dang ho ngim set set na, pha set set na, hiche lai tah hi, atin, tichun alunggimna khat aum in, atin lah, ahin vang agel thuh pon. Tichun ahin dalha kit tan. Jan ahung hi ding hi amaho kikhoto masa ji uve tan, James hi college a che teng le anaonu seh seh bou chu agel ji in, college kai jong suhsah ahepon, ahinlah sun le imacha ati ji lou chu ahet ji in, anaonu jong chu hiti a jan le imu lou a um um phat chun tahsa chu ahung gong lhen, ama jong adammo in college school jong hung ji tapon, tichun in in akichol ji tan. Jan hung hi kit phat hin, hiche Rina chu anun, bu natao te tin insung in agalut in, a room sung in agalut in agakou in ahile, Rina chun ana um kit tapon. Ajipa toh achapa kom chun aseiyin ahol lele, ahol lele uvin ahile amu mong mong tapouvin. Rakesh chun, as, hoilai a hung um ding ham, kalungkham ji tave tin, tichun lungkham tah in um uvin ahile kot chu ahung kikiuvin, Rakesh in agachen, agahong doh in ahile achanu chu ana hin, amit amai a, akam a thisan kai dehduh pum le akhut ho a thisan mat dehduh pum a khun sambah lelun in amasang laitah chun achanu chu ahung ding tan ahile Rakesh jong chu akingval in ahung nungchon in, achanu chu ahung lut in a-ute hon, anun apon aval behseh in achanu chu akhoi got in ahile achanu chun anu chu ahin son bang in, hoilai nache ham tia adoh ahile ima jong aseipon. Hiche Rina chun nui kit in anui in, chomkhat phat akhut na mat thisan ho chun abang in, thil khat sun in, hiche chu ipi sun ham tia ama chedoh jou nung sang chu avet le, hitin asun kit in, "First mission complete," atin, tichun asun kit in, chomkhat phat a achanu chu agavet uva le, alupna chu ana khin doh in, ateng le hiche alupna noiya ipi ham, plaster anun lhung thei pet na, plaster ase ho athehdohna lah chun ana imu in, a-u toh Rakesh chun dopdoh a lupna imutsah ding ati jongle dop butsan jong hitapon. Hiche itia dop kang butsan jong hilou phat na chun, tichun a imutsah den lhon tan. Jingkah iphat in Rina jong chu ahung khang in, ahung khahdoh a le, akhut ho chu aga vet a le, "E, henu, iti kakhut ho thisan mat dehduh ham?" atin, tichun aseiyin. Amai ho jong chu phalbep ma kivet na le, "Kamai ho jong thisan mat dehduh in, henu, i kati ham?" atin, tichun aseiyin. Avon ho jong chu thisan mat dehduh in akisil theng in, akilhou theng theng in, hitichun aum tan ahile, polang aga vet le mipi ho von vom kivon uva cheu tin le, akino thethu uva, mi khat in lang ajot u chu amu phat in Rina in, "Henu, ipi ti ham, khu mipite hin von vom kivon uvin, akikhom ding tabanga mun chom chom ajot u hi iti ham?" tin adong in ahile anu chun, "Janlhah chu lampi khat na khosung mi pasal khat athisan kimudoh in, hiche thipa chu mihem in abol ham, hilou le gamsan abol ham kihepon. A-oi ho, avun ho chu atel dehduh in, thisan amat dehduh in, a-oi jong chu akikhot tel dehduh in, asung langa athin alung ho ima jouse kimu leuvin alha ave," atin, tichun aseiyin. Rina chun, "Ale, henu, koi bol ding tah um, mihem bol ham ale gamsa bol ham?" atin, tichun lungdong tah in aum in. Anun jong, "Kei he, hiche chu ba kilungdonpi ahi," tin, tichun ama jong chu lang chu kache ding ahi tin, anu jong chu tichun ache tan. Nilhah khat hi, achanu hi, a room a anun agave in ahile, hiche nilhah jong chun achanu ana um kit tapon. Kino thethu in ahung lhai in, ajipa kom chun, "He o, he o, ichanu chu um kit tapoi, hoilai che kit natam?" tin ahung sei phat in, ajipa chu akingdon in, "Ipi?" atin, tichun alhai loi chule achanu room lang chu ave in ahile, achanu chu umlou phat in, ahol le, ahol le le kit uvin ahile, amu mong mong kit lou phat in, achanu chun, tichu amu mong mong lou phat in, amo um thim kit tauvin ahile, kot hung kikiu kit in, agahon kit in ahile, achanu chu ana hitan. Nilhah masa tabang chun, amit amai a thisan kai dehduh, akhut na thisan mat dehduh pum in, ahung vahlut kit in, anui kit in, anui in, ache pai pai in bang a chun, tin asun kit in, "I have complete my mission," atin, tichun asun kit in, nui kit in anui in, atin le aka toh, khatvei le anui in, khatvei le aka toh, tichun atho le le jin. Aum chan chu, anu le apa in ave in ahile ave jou tapon. Hitichun, achanu chu, a room lang chun alut in aga ki imut kit tan. Ama chedoh jou a thil sut chu avet kit uva le ama jong, "I have complete my mission," atin, tichun akhut na mat thisan chun asun kit in. Achanu chu agave kit uvin ahile, nilhah masa a alupna mama chun ama chu ana imu kit tan, adopdoh kit got leu, tichu dopdoh butsan hi kit lou phat chun, hitichun adalha den kit tauvin. Ajingkah ahung hi phat in, mipi ho chu ahung kikhom sau sau kit tauvin, lampi a mithi khat amu kit u hiding ahin, tichu avet uva le nilhah masa a athipa tabang chet in chun, tichun akithat in, tichun gamsa bol ham ahilou le mihem bol ham kihelou khop in tichun nilhah masa a thipa bang chun athi kit in. Nilhah khat hi, hiche Rina te in chun haosapu hi kholai lengin ahungin tichun atou uvin akihoulim lim uvin ahile achanu chu a room langa konin peng kitin ahung pengin ahile alungdong val behseh in achanu room lang chun alhailut uvin ahile achanu chun thil ho ana leh cheh deh dun. Hiti chun ana um in Rakesh toh James te ho chu akitho uvin achanu chu amantup uvin, nanan amantup uvin ahen uvin. Ahen chai chai u chun tehsepi Lisa chu ahungin, atengle alu in hiche chapangnu Rina lu a chun akhut angamin taon amang kit tan ahile. Aman chai chai chun tehsepi Lisa chu ahung kapin Rakesh toh haosapu te ho chu la alungdong tauvin. Ipi nati ham henu tin adong uvin ahile. Tin ahin sei a, Rina chun, Rina ataopi sung chun hitin kamu e tin ahin sei a, Lisa chun. Kachanu Elisa hi amanga ahipoi, athi ahi, min atha ahi tin, tichun ahin sei in ahile. Rakesh toh, haosapu toh, aum sese chu alungdong uvin, tichu henu tin asei in. Ama hi Christopher le Rocky chun atha ahi atin. Hiche thu ajah jah chun haosapu chun, henu, ipi dia atha ham tin ahin dong pai in ahile. Lisa chun tin athusim ahin sei. Elisa ajipa athi jou a chun, hiche a pat na chun Christopher le Rocky jong chu hiche Elisa kithopi dan kisa lhonin, hiti chun a in in ahung kholai leng pan lhon tan. Ama alungdon lunghem, alunggimna a alhamon bang khun akisa lhonin, tichun a in uvin jansen ahung kholai leng pan lhon tan. Atengle jan khat hi amani hi ju ahung kham lhonin, hitin ahung lhonin, Elisa koma chun tin asei lhonin, najipa la thi ta a, tua hi inati ding ham nang? Chusanga chun, keini toh nomtah in tun lhah kichol u hite, atin, tichun adah cham louvin eng eng in Elisa chu ahin bol pan lhon tan. Hitia Elisa jong chu akitom kitom a, akisot to lele, aki-ikhat to lele anauva, Elisa jong chu amani a kona kihuhdoh thei teina dinga apeng go jin ahile, akamsip peh ji lhonin, tichun kisot to lele nau, kiboi lele nauva chu Elisa hi kileh lhu a, alu stair a chu, leiya chu kijep kha a, hiti chu thimil a alu keh a, thisan hung doh a thimil a ahi atin. Hiti chu amani chun athi hisah lhonin, ko khat hiche Elisa lupna, a room a alupna noi chu alai tong lhonin, hiti chun Elisa chu avui lut lhon tan. Ati vang, Elisa chu thilou lai ahin, amanin athi hisah lhonin avui lut lhonin, chomkhat phat in plaster ho chu, tichun plaster ahin mo bol bol lhonin, ahin dalha lhon tan. Room a kona ahung doh lhon a, kotbul ahin phah phah lhon a chun, Rocky chun, "E bai," atin, chele pen khat ahin ladoh in, hitin ahin sun e. Hiche in hi phat chomkhat a dinga kadalhah ahin. Dalha jongleng nikhat le kahung kile kit thotho ding ahin, hijeh chun neina vetsuipeh un, neina phetpeh hih uvo, atin, tichun asun in. Chuteng le lekha chu tichun akoi in, chabi chu polang in akam in, tin le polang a banga jong chun lekha asut bang mama chun asun e, atin, tichun Elisa chun haosapu te ho koma chun ahin sei in ahile, haosapu chu alunghang in, "O, kei chun la amang ham kiti a," atin, tichun lunghang tah in ahin sei in. Hiche yehna chu, hiche Rina tahsa chunga hi, hiche Elisa lhagao chu pansah a, aphu ala ahi, atin, tichun asei in. Jan khat hi Elisa hi Rina tahsa chung chun alut kit in atin, tichun Lisa chun athusim ahin sei kit tan. Elisa hi a inkoten ahol momo jeng uvin. E, Elisa kati a, Rina chu ati vang, Rina chu langa hin ahung vahdoh in, khosung la chun ahung vah lele in ahile, Rocky chu lampi a ache pet chu amu in, Elisa chu, Elisa lhagao asunga lut Rina chu amasang a khun aga ding in, Rocky chun, "Koi nahi ham, ka lampi nei lhadoh in, kache nom e, nache che nading kichen, ahilou ahile nang jong naboi deh ahi tin, ti chun asei in ahile. Rina chu apao mong mong tapon, hiti chu thipbeh boh a adin din phat na chun Rocky jong chu alung ahung hangin, aga nailut in Rina chu sot lhuh ding tia asotna ahile asonbut tapon. Hiti chun Rina chun asam ho chu ahin kihodoh in ahile amit ho chu thisan ana mat dehduh in, atin le hiti chun mit vom dehduh in Rocky chu ahin ve in, akicha val behseh in Rocky chu ajam go in ahile akhut in tun amasang in akai nai in, alol amehpeh in, ti chun adom sang in, atin, ti chun anui in, tuni hi kaphu kalah ding tai, atin, ti chun Rocky koma chun asei in, Rocky in, nang koi nahi ham, nang koi nahi ham, atin, kicha pumpum in ahin sei in ahile, kei Elisa, atin, ti chun ogim nei pum in ahin sei in, masanga nana bolset hon, chuteng le nana vui hon Elisa chu kahi, tuni lhah nang kachaidoh ding, ajing teng le naloipa, atin, ti chun anui in, engse tah khun anui in Rina chu. Chomkhat apen in, hiche Rina chu atahsa chu asunga lut, thilha chun ahin control in, Rocky chu amit amai ho ahin khut tel dehduh pin, a-oi ho jong asung lang gei in, ti chun akimu leu in, asung lang kimu leu gei in, a-oi avun ho chu akhut tel dehduh in, ti chun ahin that in ahin dalha tan. In lang ahung phat na, a-inkoten ana hol lele jong chu ahe in, kot chu akiuvin, kot chu ahin kihon phet in, alut in thisan a chun, akhut nama thisan a chun, "My first mission is complete," ti chun asun in, a room lang chun alut pai pai tan. Aban nilhah kit na jong chun Rina chu a-inkoten aholmo kit tauvin, Rina chu langkhat na khosunga chun ahung vah lele kit in, Christopher umna chu ahet phat in, hiti chun lampi a ahung kile na ding chun angah kit in, Christopher jong chu lampi mama chun hiti chun amasa a Rocky abolna bang bang chun abol in, aheng eng in abol in, ti chun ahin thatdoh kit tan. In lang ahung lhun phat na hi room sunga chun alut pai pai kit in, bang in, "My mission is complete," atin, ti chun asun kit in, a room lang chun alut pai pai kit tan. Nilhah masa langa Rina avahdoh a in lang ahung kile a, ana sut ho tah chun ahung kitoh toh tan, ti chu athusim Lisan ahin sei phat na chun Rakesh in jong, "O, ti chu bahi ve tan, nilhah khat na banga sut ho chu," atin, ti chun ama jong ipi jeh a sut ham ti chu ahin geldoh tan. Elisan hitin ahin sei kit in, "Tua kivuina ko khu laidoh uvin lang, atahsa agukang ho khu hoitah in lhanmol in vui uvin lang, phaten taona manpeh uvin lang, hoitah in vuilimna kin nei uvin," atin, ti chun asei in. Chutile phatante atin, ti chun asei in. Amahon jong ajing jing in, ti chun agukang chu alaidoh uvin, hoitah in lhanmol in avui uvin, atin le taona hoitah in amanpeh uvin, ti chun vuilimna kin anei tauvin. Alangkhat langa, hiche Rakesh a police panna posting a officer ho chun hiche Rakesh insung umchan thu chu ahin jahdoh phat uvin, hoitah in Rakesh chu akihoupi uvin, kicontact pi uvin. Amaho kholang mama, a in lang mama uva chun posting nga dingin transfer ahin bol kit tauvin. Atin le hiche achanu jong chu hoitah in hospital in ajen uvin, hoitah in lou ho apeh uvin, surgery amai ho, ase lai lai ho chu hoitah in surgery abol uvin, tila bangin atahsa jong chu ahung hoidoh kit in, hinkho tila bangin nomtah in amang kit tan. Hiti chun ima aboi um talouvin nomtah in tila bangin kho amang kit tai. Thusim akichai tai. Thusim part 1 a pat tuchan gei hoitah in ngai ho chunga kipana kahin phong e, atin le hiche channel lang hin in kithopi a subscribe in toh like share in bolpeh jing ho chungin jong kipana kahin phong kit in, thusim aban ngei tahtah na ngainom thei thei ding u hoitah a aban kahin upload kit theina dingin hiche channel hi subscribe, like, share nin bolpeh jing uvin lang, nei kithopi jing uvin tia na panpina le na kithopina ka ngaichatna kahin thum ahi. Thusim aban na ngah kit taute, kakipah e.